mo mamedi hona le ntho empe hampe e etsaetseng kwano Afrika Borwa empe e re phoqileng le mose o mawatle e re phoqileng e swabisang e nyonyehang e re lokelang ho itshwela ka mathe. Hona le batho ba kenetseng mme Esther Mahlangu ha hae mane Mpumalanga ha ba kena ha hae ke bona ne le motsheare wa mantsibuya ho ya ka mo ke bonang ka teng a re o a phumuphumola yaba moshimane o ya kena mono a tumpa mme Mahlangu a mutumpa nkgono wa 87 years ha ba qeta o mo tlabila mokhama nkgono a khaya a utswa seifi tšhelete ya ka ofela mme ka seifing ka mo no bile ho ena le sethunya ya batsotsi ile e tsamaile hona le moana motlama le matsoho mona mo mamedi ho ya swabisa o tswe mme Esther Mahlangu ke mme ya bitswang le ke mekgatlo e meholo ya makoloi ya maholo ke bua ka bo di BM mme ke bua ka koloi tse ding hape tsena tse turang ka o fitisisa ba mo bitsa hore ebe yena ya tlaetsa tema tsena tsa hae tse ntle tsa Mandebele lefatshe ka ofela le tshwile ebile le swabile hore ngwana moshimane a ilo kena ha mme Mahlangu a tumpe mme ka di faces fahlehong ha ba qetile ebe wa motlama mona matsong o utswa tšhelete ya hae se ke swabile botle ba hao ke botle ba ka ke botle ba hao le City FM o dutse le Thuso Motaung botle ba hao ke botle ba ka ho kenelwa ha mme Mahlangu khore lefatshe kaofela le eme ka maoto o tswe mme Mahlangu o bitswa bo England o bitswa bo America o bitswa bo China o bitswa bo kae a ile ba ruta ditema tsena tsa Mandebele nahana hore na nthwena e reng ka rona tshaba se setso a ile shapa nkgono wa 87 years ka di face ha ke re tsena tse mpetse tsaetseng ke hore ke bua ka mo mamedi ke swabile ke bona le dikoranta tsa rona batho ba batho di ngotse ka yona nthwena o na tlaile le maobane televisioning 87 years o motla ka faces fahlehong 87 years o motla ka face ya bobedi sefahlehong ha o hloleha o modia ka face eno o a mogama 87 years o mo kenela ha hae a se strateng cheba bana ba bashemane ke hana man ke yona ntho e tswang ke bana ba rona ke ntho e tswang ke bana ba rona ke ntho e tswang ke bana ba rona 87 years ka di face una ntho e tlameleng hore tshintse man una ke ka yetsa nthwena bo Afghanistan man mono letsole ya tsamaya ntate mono tsole ya tsamaya la utswa menwana ya tsamaya tsole ya tsamaya le lotonyana la hao mono le aya ke di tlhontse ka kantse kore mmelwa ka bile wa baleha ha ke bua ka nthwena ke nana hore ha ke tshwere face ko tla nkgono wa le motse mashoma robedi ka face tse mashoma robedi le metso e supileng 87 87 ba o mo shapa ka di faces fahlehong kore bana ba rona ha ba sana le letswalo la o tlama nkgono wa le motse mashoma robedi le metso e supileng a mtlame matso ha ba sana le letswalo la o gama nkgono wa 87 years se mo mamedi dumela Ntate Motaung khotson dad le ka Ntate Motaung re aphela dad Ntate Motaung ditokelo tse re nang le tsona ke tsona tse re etsang tjena South Africa e tokelo di sengwe Ntate Motaung man ya ho le ke ntho tsa hala man hape le ka malapeng Ntate Motaung wa re ngwana ha hlile le dintho botho wa tsadi ba ngwana o phandile ke ya tsene tsa ntho tsena Ntate Motaung hobane tšhelete eo o le tsa ka tlung le motswadi wa hae a ke se ga botsa ngwana gore na bo nkaka a ile motswadi wa nnete ngwana ke tsene ka sentse ka tlung ntate le go mo ditsetsa mapone tsa bona tšhelete bo nkaka wale ba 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 thabela Ntate Motaung ke ka le thopo ke ngwana o phandile wa jwa ba mona tika
ke swabile Ntate Motau ke lebile ke tokelo tsena man a ile nna ke swabile man mme ha ba hlalosa maobane ba re o ile mo otla ka ditebe le sefatlego mona makgetlo ho tloa mono a motlama matsoa ya na mabedi ka cable ya re ha qetile mo khama ya ba nkgono o a gea ke mo a utswang ebile a tsamaya ha ba sheba nako mohlomone ka ba motshehare wa mantsibuya ka bo morahora ya bobedi mo mamedi ke swabile haibe bana ba rona ba se ba le boemong bo tjena haibe ba se ba le boemong bo tjena ye nkgono na le tšhelete nkgono wa tsebahala nkgono na wa tsebala o na le tšhelete o latwa le ke di president a ye bo Belgium a ye bo kae mo ntsa motiteka ka di face o na le tšhelete wena o thola tšhelete ngata o tseba o etsa ditima o di etsa le bo overseas e kae tšhelete o ntsa motiteka se so ele shomane motsolomonga ka moragora ya pele mo mamedi ntho ena e tsaetseng ho mme Mahlangu e lokela ho phamisa ho tloa ho president ho fihla ho ba aiba Afrika Borwa ro ba phamise ditsebe mahlo a phahame ha hona re batho ba baholo ba ka phela ka tsele ba phelang ka yona ka baka la bashimane bana ke yona ntho re neng re bua le mme ka Sonta a ileng a bua ntho ngwaneno wa hlophea mme ha hlophea a ka nna a rekisa hobane ya hlophea a rapediswe na tsotleo e o dumella hore o kenele le batho ba baholo o ba otle o bile o no wa tseba hore ke batho ba tswang bo moso mawatle ba mengwa mose ba na le tšhelete na tsotleo e o dumella hore o etse ntho tse jwalo ya o dumella tsotleo hobaneng re beha tsotleo ka pele banna re kwala bobe bo etswang ke bana le batho ba bang ba baholo Freiburg mane thotse ka ngwana shwe mabitleng a bolaiwa ba mmolaile na ke tsotla o etsang re etsetse le bone kailitsha o thuntswe batho ba ba kae ka letsatsi le leholo le ne re bua ka lona maobane letsatsi la tokelo tsa botho o bone o thuntswe batho ba ba kae ke metseng ya rona batho ba batso jwale Kimberley e qadile ka operation Fiela ba ne ba bile ba tsamaya le maponesa ka mane ka Kimberley ba ya mabenkeleng a batho ba rekisang dithethefatsi ka ba botsa monne monyatswang ka bo Nigeria kwana hore o reng wena na o ka thaba o bona ngwanao mmuso ke bua le lona di province ke bua le wena mmuso wa setšhaba le ya bona Gauteng mo ho na le operation Dudula le ya bona ka Kimberley ka Northern Cape ho na le operation Fiela haufinya le tla utlwa lona ho tla bona le operation Hleka ke a profeta haufinyana ho tla be ho entswe operation Hleka ka maemo ana a renang kwano naheng mona o mmone monne ha ba mmotsa dipotso televisioneng
o bone tšhelete na e tshwere di 5 ranta tse ne di tletse mabokoso e mong ba mo tshwere yena ba di fumana dithethefatsi ba rabile a tswa a tsamaye ka hara Kimberley a ye Gauteng. Maobane Kimberley ka e tshwere Operation Fiela ba ya ho batho bao ba reng ba ba tseba hore ba rekisetsa bana ba bona dithethefatsi ba re Kimberley bana ba fedile ba bashimane le ba banana ke dithethefatsi. Jwale di antse di bitswa ka mabitso di operation tsena e re ke kope ho bana ba bo rona ba tswang ka ntle ho Afrika Borwa, please respect our laws. Respect our laws. Ke a tseba ba bang ba bona ba mmamela haholo le teng. Respect our laws. Re a le kopa hle batho, hlompha melao ya Afrika Borwa. Afrika Borwa e na le molao o hlompheng. Mmuso phaphamang. Mmuso Afrika Borwa phaphamang. Shebang dintho tse utlwisang setjhaba bohloko. Di drugs di qeta batjha.